وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. Dille yahud dãmba la nasaar dãmb yeelame tɩ tõnd yaa bõe, Wẽnnaam koamba la Wẽnnaam bõe nong n taase. Wala tɩ gomda wotone wã d ragmda yãnda a taab sẽn lagm n loog pĩnd-pĩnda. Wala sẽn yetɩ qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Wala dɩl woto wã fãa yaa bũmb ka yet tɩ b fãa gill naaga taab n yet wotone ye. Bala bãmb menga la sẽn pa saka meng ne taabã kɔa. Yahud ka sak tɩ bõe, yã soaba sẽn pʋgdba nabiisã na n kẽ arzãn, yã soaba me pa sak tɩ yã me kẽeda bõe, n kẽeda arzãn. Rɩl yaa ned fãa sẽn gome f nengẽ. Tɩ yahud rãmbã yeelame ned ka kẽed arzãn sãn ka yahuuda. Tɩ bãmb rãmbã me yetɩ bõe, nasaarã me yetɩ sãn ka bãmb bala ned ka kẽed arzãn ye. Donc tɩ Wẽnnaam kell n tigim goamã gilli wala n togs vugr bal kɔa. Dɩl même chose la sẽn le wa kaano. Sinon ka yet tɩ bãmb b yiibã fãa naaga taab n yet tɩ tõnd groupa a yiiba, tõnd la Wẽnnaam koam la Wẽnnaam bõnde ayo. Nasaar-rãmba bãmb yetame bãmb yaa bõe, weooko Wẽnnaam koamba. Bala bãmb wat nabi Isa yaa bõe, Wẽnd biiga, bãmb me kell n kẽe beene fãa yaa Wẽnnaam, bãmb fãa yaa Wẽnnaam koam kɔa. Donc yahud rãmba bãmb yetɩ tõnd yaa Wẽnnaam nong n taase. Delle yaa ned fãa n gome, ned fãa me gomda taabã pa naag kɔa. La yetɩ yahud rãmba yeelame tɩ bõe, nahnu ahibaullah, tõnd yaa Wẽnnaam nong n taase sẽn kell ba gill fãa ayi d baa yãmb pa naag ye. Dɩ nasaarã me yetɩ bõe, nahnu abnaullah, tõnd yaa Wẽnnaam koamba. Yãmba kelba mosã mi yãmb yaa yɛrem koam mosã. Wa yi Sʋtãan mosã. Donc وقالت اليهود والنصارى, rɩl yahud rãmb la nasaar rãmb yeelame, nahnu abnaullah, tõnd yaa Wẽnnaam koamba. La yetɩ tõnd yaa Wẽnnaam koamba yaa bõe, nasaar rãmb gomd la yẽnda. Yetɩ nasaar rãmb yeelame tõnd yaa Wẽnnaam koamba, yahud rãmb me yet tõnd yaa bõe, wa ahiba'uhu, tõnd yaa Wẽnnaam nong n taase. Kul Mohamad yeelba falima yu'adhibukum bidhunubikum. Ned fãa sẽn gom sã n yaa sɩd yaa bõe yĩng mosã tɩ Wẽnnaam namsd yãmb ne yãmb zũnuubã. Ned fãa sẽn tʋma zũnuus soab fãa gilli Wẽnnaam namsa lame kɔa. Wa sẽn lagm n sɩf tɩ looga. Ned fãa gill sẽn rɩk so tẽnd n ning wã bala, alkiyoom daar bala Wẽnnaam namsa ned fãa gilli. Sãn mikame tɩ fo yaa Wẽnd biiga, a na wa namsda fo maam, ka yɩ fo yaa Wẽnnaam nonga, Wẽnnaam wa namsda yãmb n maan bãmb saɩsa. Delle sokr bal sẽn wilgd ba tɩ bõe, yãmb gomda ka sɩd kɔa. Bal antum basharun mimman khalaq. Yãmb pa Wẽnd koamba, y ka Wẽnd nong n taase. Yãmb me yaa neb bala sẽn yi bõe, mimman khalaq, n yi bũmb naas ning Wẽnd sẽn naanã pʋgã. Yẽ me yaa neb wa neb a taaba bala sẽn tũ b soab sõama tɩ Wẽnd nonga. N kɩɩsa tɩ Wẽnnaam yõog bugo. Yaa wotone kɔa. Wa kell yãkba dɩ tõnd buud woto bala ayo. Tõnd neng n saabe fo n paam ya buudã neda Wẽnnaam nonga fo bɩs yaa Wẽnd biiga yẽ ka be kɔa. Naam. Yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Dẽne delle y fãa gill yaa neba wala neb bũmb Wẽnd sẽn naana. Wẽnnaam yaafda sẽn data soaba la a namsda sẽn data soaba. Fo me sãn paam n kẽ Wẽnnaam yaafa wã, ne fo me sẽn na n yik n dɩk sor ning sẽn na n paam tɩ Wẽnd yaafo, tɩ Wẽnnaam yaafo. Sã n dɩk sor ning Wẽnd sẽn na nams fo, t'a nams fo. Yaa woto. Walillahi mulku samawati wal ard. Wẽnnaam n so saas naam wal ardi la tẽn-gõng zug fãa gilli naam wa ma bainahuma la sẽn be yiibã fãa gill sʋk la sẽn be yiibã sʋka. Delle tɩ woto yaa sẽn wilg tõnd koɛɛ-koɛɛga bũn-naaneg buudã fãa gill kɛpɩ bɩ yaa Wẽnnaam soolmã pʋgẽ. Wa ilayhi lmasir lebengã fãa gill me yaa bõe, yaa Wẽnnaam nengẽ yɛsa. Ya ahla alkitab, yaa yãmba gafa rãmba, yetɩ yãmba yahud rãmb la nasaar rãmba, qad jaakum rasuluna yubayinu lakum ala fatra. Hakika wa yãmb nengẽ rasuluna tõnd Wẽnnaam tẽn-tʋʋma, tõnd Wẽnnaam tʋmsa ne tɩ wa yãmb nengẽ, yubayinu lakum wa vẽnegd dalilame n wilgd yãmba, vẽnegd n wilgd yãmba ala fatratin min arrusul, tẽn-tʋʋmba sẽn ra wãag bõe poore. Bala yãmb na n mikame tɩ bõe, wãnkat fãa gill kɛpɩ tẽn-tʋʋm sã n wa n wa tʋm n toore yẽ wat n maan kaarem loog n kaoose tẽn-tʋʋmã tole wa. Bala nebã sã n wa bʋtge tɩ kɩlgã yaa wʋsgo la Wẽnd le tʋms tẽn-tʋʋm yɛs tɩ waabo. Rẽ n kɩt tɩ bõe, Wẽnnaam tẽn-tʋʋm ne nabi Isa sʋka yaa bũmb sẽn dig yʋʋm kobs nubi kobs yoob wotone sẽn be sʋka kɔa. Rɩl wãnkat sẽn da wãag tẽn-tʋʋm ka be tẽn-gõngã zug poore La tõnd Wẽnnaam tũus tẽn-tʋʋmã tao wã n wa vẽnegd yaa la a wilgd yãmba kɔ. Naam, an taqulu, sẽn kɩt tɩ tẽn-tʋʋmã wa wã bõsã, yaa bõe yĩnga, yaa sẽn na yɩ tɩ yãmb ra wa tɩ yeel alkiyoom daare, ma ja'ana min bashirin wala nazir, tɩ a nabiim b Musa rãmb ne Isa rãmb sẽn loog n kell y kell n bas tõnd woto wã, tõnd me yõod n tara terbd, ka paam ned meng sẽn na n wilgi tɩ d sã n tũ wã ned na n paama arzãne, d sã n kɩɩs wẽnde d na n kẽ bugmẽ. Tõnd ka tol n yã yẽ soaba la. Donc maanda yaa n na yɩ tɩ ned ra wã yãs laasrã yãs n baood padẽ-kãngã kɔa, põe tẽn-tʋʋmã waame padẽ saam kɔa. Faqad ja'akum bashirun wa nazir, bugsd sũ-noogd waame, bugsd waame, dɩl padẽ ka le be ye, yaa n tũ wẽnd soab mosã yɩsa n paamd f tɩlgr kɔa. Wallahu ala kulli shay'in qadir, la Wẽnnaam yaa tõog soaba ne bũmb fãa gil kɛpe. Naam. Wa idh qala Musa li qawmihi, tẽ wãnkat ninga a Musa sẽn wa n yeela zãma wã, Musa sẽn yeela zãma wã, bãmb la sẽn yaa bõe, Bani Israɛl rãmba la sẽn yaa groupe, yaa famille rãmb piig la a yiibã. Tẽ wakat ning Musa sẽn wa n yeelba, ya qawm, yaa yãmb m zãma, udhkuru ni'matallahi alaykum, tẽeg-y Wẽnnaam neemã wã sẽn maan n kõ yãmbã. Donc wakat fãa sẽn mi yetɩ b tẽega, puisque yaa kɩɩsgã mi wa t'a ni wa tɩ yetɩ yãmb maan tugl la y tẽeg n ges Wẽnd sẽn maan yãmb woto la woto la wotone wã. Ka sõm tɩ yẽ poord fo me la yik n kɩɩsdẽ kɔa. Bala bãmb la sẽn tʋlg yɩ zãma sẽn yaa rebɛlsã. Ba reeme. Idh ja'ala fikum anbiya, neemã rãmba la a bõe, la a sẽn sõdgd n togsd woto ne Wẽnnaam sẽn maan yãmb pʋgẽ nabiyaam dãmba, bala zãma ka zĩnd sẽn paam nabiyaam dãmb wʋsgo wala yahud dãmba kɔa. Wẽnnaam naaneme tẽn-tʋʋmã wʋsgã fãa gil nabiyaam wʋsgo n yi yãmb pʋgẽ tɩ yẽ yaa neemã yãmb sẽn pʋʋs Wẽnnaam barka. Wa ja'alakum muluka, le naan yãmb tɩ yaa bõe, yaa nanamse, kõ-y la naam, nabiyaam rãmb rãmb zĩnda y pʋgẽ, tẽn-tʋʋm naam rãmb zĩnda y pʋgẽ. Wa atakum ma lam yu'ta ahadan min alalamin, yel Wẽnnaam kõ yãmb yɛla a sẽn pa tol n kõ ned baa a yembre sẽn yi Wẽnnaam bõn-dãandsã pʋgẽ kɔa, nin-buiidã pʋgẽ. Tɩ yẽ fãa me sẽn tɩ yɩr la bõe, nabiyaam dãmba kɔa. Zãma ka tol n zĩnd sẽn paam nabiyaam dãmb wala bõe, wa yãmb yahuud rãmba ye. Delle yãmb sõma me n tẽeg neemã kãnga, la yãmb me yaa yẽeg meng n tũ Wẽnd kɔa. Naam. Ya qawm, yaa yãmb m zãma, udkhulu al-ard al-muqaddasat, kẽ-y tẽng ning sẽn yaa tẽn-yɩlenga, allati kataba Allahu lakum, Wẽnnaam sẽn gʋlsa soab n kõ yãmba. La yaa tẽng ning Wẽnnaam sẽn yãke n kõ yãmb tɩ yaa yãmb tẽng la yẽ wã, kẽ-y beene. Ka ne tɩ yẽ me la a yetɩ bõe, Ariha. Ne fãa gil yaa Bait Makdis soolem pʋgẽ kɔa. Booko dɩ boond zĩiga tɩ bõndo Ariha. Donc yẽ moasã la d sẽn dagenda togsd bõnda zaam wã. Wala yetɩ Wẽnnaam sẽn kɩta bõe, Nabi Musa yãke group fãa gilli, bala zĩig ning Wẽnd sẽn yet tɩ b kẽnga, neb me n da be beene n kõ, bala Kanaan yɩ nan dagenda be beene, booko n dagenda zĩnd beene meng pipi pipi wã. Dɩl kɩtame tɩ zĩigã yaa neb n be beene. Nin-bãmb rãmb me, fo yi zĩig wotone wa ta bal n kell n yeel tõnd tɩ yeel neb rãmb bɩ tõnd n sokaane wã, ka tõe n yɩ faa faa kɔa. Dɩl kɩtame tɩ zabr ka tõe n pa wa zĩnd ye. Rɩl rẽ n kɩt mosã yɩsa tɩ Wẽnnaam na n kɩt Nabi Musa yãke buud fãa pʋgẽ taoor soaba, bala zabr n na n zĩnd kɔa, pa tõe n tig n ta n paam tẽngã n deeg woto n kẽ zĩnd tɩ ka tɩ zaalem zaalem ye. Ne yetɩ Nabi Musa sã n yãk buud fãa pʋgẽ taoor soaba, bɩ b ges b na organise to-to mosã yɩs tɩ bãmb sã n kẽnge bɩ yɛla tõog n yɩ kɔa, bɩ b tõog n kẽ tẽngã. Yẽ me la b wa n tɩg n kolg tẽngã mosã n ta zĩig n boond tɩ tɩɩsa. Beene la Nabi Musa sẽn yet tɩ b yãlse la a tʋms ne piig la a yiibã tɩ nebã na n kẽ, bãmb na n kẽ tẽngã renga n ges n bao sekre rãmba n wa wilg tẽngã rãmb me sẽn no-kẽndr sẽn yaa to-to la fãa gilli tɩ bãmb me bãnga la ges bãmb na n rɩk plã ning tɩ n tõog n kẽ kɔa. La a wilg yãmb sã n kẽng n waabo ra a togs-y ned ye. Bala yãmb sã n tɩ yã yell sẽn yaa bõnd wotone, kẽesd ra beeme sã wa togs nebã sãnda na n dee n bʋʋgame kɔa. Donc bãmb kẽngã tɩ bãmb tɩ mikame tɩ sẽn be be wã tʋlg n yaa wẽbra ra wã. Ned fãa kanga fo. Donc kɩɩdame bãmb wa n ta wã, Nabi Musa yetɩ b ra togsa, ã-ã. Bãmb fãa tʋʋs sẽn togsa b nebã, neb a yiibã la sẽn ka togs b nebã. Nebã me kell n tõdge bãmb pa na n kẽng ye rao ayo. Donc la a ra sẽn yel tɩ bõe, Yaa yãmb m zãma, kẽ-y bõe tẽng ning sẽn yaa tẽn-yɩlenga allati kataba Allahu lakum, tẽng ning Wẽnnaam sẽn n gʋls n kõ yãmba, Wẽnnaam sẽn yãk tɩ yaa yãmb n so wã. Bala be la yaabã meng ragenda zĩnda Ibrahim woko Yakubu ragenda zĩnda beene kɔ. Naam, wala tartaddu ala adbarikum, la y la wa n lebg n tar n leb y poorẽ ye, fatankalibu khasirin, tɩ wa leb koangdb kɔ. Wẽnd yaa tɩ yãmb kẽng zĩig yãmb sã n tõdg yẽ na n leb zĩisã taaba, y na n wa perame. Wala yɩlame tɩ d sak Wẽnd sagl la n kẽng beene kɔ. Qalu la b yeele yã, la yetɩ fõn kẽng n tɩg n ges-ges n yãgs neb nins tɩ b kẽ n lagem n ges-gesa poor n lebg n wa mosã n wa ta n tell n rɩk n lagem n togs b nebã n wilg tɩ ad neb nins n be be wã ka reemã. Donc Musa sẽn yetɩ d kẽng la d ra leb poorẽ wã bala, qalu la b yeela inna fiha qauman jabbarin. La fo Musa ad pãas rãmb n be beene, yãmb be tõnd kẽngẽ wã yaa pãas rãmb meng la n be beene ned fãa kãnga ka reem. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha. Yãmb ka yãmb n na n yiiba, ya rãmb n na n yiisba. Ges neba. Tõnd ka na n tol n kẽ beene, tẽng ning fo yetɩ tõnd kẽnga wã. Gɛb wa ne gom ning lan nadkhulaha. Tʋʋmrã me n kas na ka reem kɔa. Na yeta Musa bãngba dɩ tʋʋmrã woto wã. La fo bo solution so ka tõnd ye. Donc tõnd ka na n tol n kẽ tẽnga hatta yakhruju minha. Tãmba tẽngã rãmb wa n yi. Yãmb tõe n zĩ woto ba tɩ b wa yi bala yeel yãmba tõnd yiime. Ayai. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun. Ay b sã n yi bala ay tõnd na n kẽeme. Ka bũmb yaa gĩig kɔa Nabi Musa ka gĩig ye fãa n loog bala ayai tõnd yaa pɛrɛ bala n na n kẽnge. La b maa b sãn ket be yẽ ayai tõnd ka yẽrgd ka. Dan qala rajulani min alladhina yakhafun. Reti la neb a yiib rap yiib yeelem moasã neb nins rãmb sẽn yɛɛsd Wẽnnaamã reti yaa nin-bãmb bala n lebg n wa n ka togs b nebã kɔa yell ning bãmb n tɩ yãnda. Bala bãmb rãmbã kell n paa bõe alkaoor ning f rɩk ne Musa wã, Musa yetɩ sã n kẽng wa ra togsa bãmb kell n ka togse. Donc bãmb rãmbã me sã n yeel moasã an'ama Allahu alayhima neb nins rãmb Wẽnnaam sẽn maan neemã b rãmb zugu ne sɩd kũunã kɔa. Bãmb rãmb yeelame tɩ bõe udkhulu alayhim, loog tɩ d kẽenge bala d tɩg n kẽ b nengẽ. Udkhulu alayhim al-baba, tɩ tut bogo tẽngã lag-noor bala n kẽ b zugu. Tɩ na n kẽem la na n yɩ ne zabr kɔa. Bala udkhulu alayhim wã bala sika be tɩ na n yɩ takrem take. Fa idha dakhaltumuhu fa innakum ghalibun. A tõnd sã n kẽ tẽngã bala tõnd na n tõogame. Wa tɩ d kẽ bala b nengẽ tõnd sã n kẽme tõnd na n tõogame. Wa ala Allahi fatawakkalu. La y bobl y mensã ne Wẽnd kɔa. Bobl neng ne Wẽnde la d kẽ tẽngã bala in kuntum mu'minin. Tɩ d sã n yɩ me sɩd yaa bõe sɩd kõ sɩd ne Wẽnnaam la d kos sɩd ne Musa t'a yaa Wẽnnaam tẽn-tʋʋm kɔa. Tɩ na n saka woto fãa gilli bɩ d kẽ bala bobl d meng ne Wẽnd bala la d kẽ bala tɩ d na n tõogame.